ia le tua. Ia, ali ia mata tātou la. Ia, le me ia manoa, mo le tue le nganga whaftai tele tātou. Le ngata tātou e kāre sia, o ainga, o mei fwe māsani. Ia, tu sai foi mā, ia lofa sa o tau, whai mea lofa mai ai le asu whanau, o upu whala i au, o whamanuianga, mea umana o tau wanga le lei mai ai, e tu sai foi ma leo. Ma se tau sanga o whapopo le atua e lola, ia, whamanui atu le atua, ia matoi whatutu mo atu le atua, mea umana o tau fua ia. Ia o las whanau, i pa ules whalei, o las marolo. Ia e ia ma se tamu whai matou ainga ta pena se tamu moe a wale whanau. Kere ma mai se me koe whai. Awa mea le tuu mai au se o walu le waso o whanau. O te arwe whai no te fie whai. Ia, na o walu mana ofe, te uru ma tā wale. Ia o te whare i tainu uri e. Ia mofu e rana wa. Whai a mea wha tangata whanat. Uma whare i toi sau whai. Ia, na toi ma neia na ase whaatai a toi whoire. Matu a inga ia wale whala me lave me a e uia e se ia na maua. Ia wa tu wa o te awe e whai mea te fia ai. E whaatai nai le tua whaatai a toi whoire tatu a inga. Whaatai nai mea umalawa whamami e tere le tua i atu tau. Ia la tātou wōro le upo le atua nei tai au. Tai au ne o te whiatala no i atu oe le mta upo whaapelo na whaupuina. Mo le tangata tāpua. Amene. Ia a tonga koe nā ue no whumai whapea ia se o kai loa o le tangata tāpua. Ia awe sau pati le atua pa whapea o tangata tāpua. Ia le a whai o tātou patia nei tai au e whamauni o oe tangata tāpua. Ia te mana ona te whaalongo rei whi au le atua nei tai au. Langa e isi te me tātou te whaapea tātou tangata tāpua. Ia e se tātou whaalongo longo mo mole upo le atua. A umai le upo le atua te whaalongo atu nai na vai te okay. Ia vi e le atua. A umai le upo le atua nei tai au te whaalongo atu tau whaale tonu oile me tau tangata tāpua. Ia e ama noa tātou wala au. I te sau te whaamawalalo i le atua. Toi whale lelo mawhtanga mani atua. Amene. Ia su e leo tusi le Ioane na e wha. Ta o longo mea tangata tāpuai. Ioane e wha. Tala koi lei tala noanga Iesu ma le fine Samaria. Te loana wai malamalama ia a tātou le whaitawa atua tala. Au nau se vaenga muli o tala noanga Iesu ma le martinarea. Pai po lua suma tasi, lua suma lua, lua suma tau. Le Ioane na e wha. Ioane e wha. Pai po lua suma tasi, lua lua ma lua tolu. A mawalo tusi alanga mai vi ia le tua. Ia, tātou whaitau whaatasi la iai, whaitau ngese, whaitau manino, ia. Fūnai, tani tonu mai ia i a tea. E o mai o na aso. Tau te tā wai i le ta mā e le ngata i le nei mauma. Po Yerusalema. Tau te tā wai ma le le loa. A ua mā tau tā wai ma le loa. A wā mai a iutaia e whaaratanga. A eo mai o na aso. O nei fo i ai. O e ta wai whaamaoni la tau te ta wai i le ta mā i le anganga ma le whaamaoni. A wā alo sa ili le ta mā i e ta wai whapena ia te ia. Amen. Mai le whai polua sumatonu. A eo mai o na aso. O nei fo i ai. O e ta wai whaamaoni la tau te ta wai i le ta mā i le anganga ma le whaamaoni. A wā alo sa ili le ta mā i e ta wai whapena ia te ia. Au, alu le tala noanga Iesu martinare. E leo tele ni men tala noa. Au mea ta ua iana pa ia tala noanga a Iesu ma le fine Samaria. Mai au alu tala noanga la vanga i. Ele tala le fine Samaria le na whai a Iesu. Mai, o mātou ta mā. Sa ta pua i le nei mauma.
au o tau fai mai o Yerusalema le mea tusa o na tāpua iai ia o na whai atu lora Iesu pamai tali tonu mai ia tia e o mai o na aso tau te tāpua i le tamā i le ngata i le nei maua po Yerusalem tau whai o Iesu whamatala me ta o tangata tāpua o i le na tau whai Iesu whamalamalama tina lea e le teimi e le mai tau o le ale tu tāpua i ngā le maunga lea po Yerusalem foi au la mata ona tāpua i tangata i le tu so se mai ha lorona amen fesiri ai sea o le tali na o sa ili le tua e tangata le tāpua i atu ia te ia i le anganga ma whamao. So it doesn't matter po fea le mea mai ngā lorolangi te tāpua i le tua au le mea lo sa ili le tua le vai tau le nei o tātou iai o le tangata te tāpua i atu ia te ia le anganga ma whamao. So it doesn't matter if you're a Jew. You don't have to be from Israel. Amen. Nuta tala never know. Paule me lo sa ili mai le tua e leo se Israel o leo se Iutaia ai o le loto tangata e mawhai no tāpua i ati ati i le nganga ma le whamaoni. Awe sau pate vi e le tua. So le mera ngā nito fasilia tua i pena fasilias. A fui o tangata tāpua i whamaoni le tua. Awe leo sau pate vi e le tua i e whawhtai le tua. Ia sa tātou patia uma, rono winga, o tātou umalawa tangata tāpua i whamaoni le tua. So lela, o se au tū mo tātou le nei tai au. O leo langa o le tangata tāpua i whamaoni. The life of a true worshipper. Ia, se tātou ora wa waipe whapiriro langa o tangata tāpua i whamaoni po le tangata e tāpua i moni. E moni lana tāpua inga. O le tangata e moni lana tāpua inga, or what a true worshipper is, o tangata tāpua i whamaoni, me mumua, e tāpua i le tua. Amene. E leo le moni o lau tāpua i au lakapi, leo le moni o lau tāpua i au e tau nu. O le tangata tāpua i moni le lo tala noa i poro manama nei e whamalama nei tai au. O le tangata tāpua i moni, o le tangata e loa tāpua i le tua. E te loa, ko titia tusi umar whaisalanga, tala noa tā vite me ta o le vi inga. I le salamu la le se lau tau sufu le ono. Se o whai tawat. Salamu se lau tau sufu le ono. Mai salamu se lau tau sufu le ono. Ia o tau vivi atu ia ioa, awa e le lei o ia, awa e whao lava lo na lofa. Vivi atu ia o tau i le atua o atua, awa e whao lava lo na lofa. Vivi atu o tau i le li o li, awa e whao lava lo na lofa. O lo tamwhaita a mita e whamamlama me tai au nei ale lana tusi lea. O lo langa tangata tāpua i whamaoni, e te tau au na vivi mo tāpua i le atua. Amen. E te tau lama na whamamua le atua i mea uma. Awe sau pate vi e le atua. E ta tau lama na whaafo i le vi inga, e tau lama na tāpua i tātou i le atua. E le ngata e whamalosi mai le una le atua ina. Ae wa mai whala nisi salamu le, tele mo salamu. Ae lua salamu o mai nei tai au. Ia, ta ifsosani atu e mau le wala tāpua. Pa mai le salamu le se lau suma tolu fai mua mua se wha ngata tolu. Ia o tau vivi atu ia ioa. Vi atu ia o tau o auna ioa. Vi atu ia le suafa. I le suafa ioa. Ia whaafataia le suafa ioa. Ia mata mai nei lava. Ai o i le whaavavau. Hei potolu. Ia vi ia le suafa ioa. Ia fua mai i le mea lua e le la. E o atu i le mea moto ai. Lona winga. Mai le oso le la na moto le la. E te tau lava na vi ia le atua mo tātou tapo. Ia le atua. Amene. Wa a tātou le vivi. Mai tana Yesu. A ko le vivi. Whai ano whai atu. Ma ai vivi mai. Amene. So oe mau na whaia oe mau ni e tātou tapo. Ia le atua. Ma vivi i le atua. Aso uma mataili uma. Lua sa kumar whai tu lau le aso. Ia vi ia pere atua lana. E ka le shepo lana whanau. So le tapo inga i le atua i loa i oe o tangata tapo i moni. I e tapo i le atua. I wha maoni i le atua. O le maalia i o isi temi e whai tātou sauninga.
e te me sa ia tangata e te ia tātou tāpo i ngai le tua whapea mai. Vai atu role tai o tau le lai mai ia tāpo i le kare se mai se tāpo i ngai le tua. Se ata uu ni mata i tā longa tau tāpo i koe a pa laro whale tau tāpo inga. A tātou mai le tua pe tau nai atu matau whamalose atu tātou tāpo. Amene, tau whaalonga tāla whapena tangata tai i sauni. Amen? Au mafu whaunga i e. Whai nei kāla whapena, whapea tangata. Nera ngō ka alonga mai ia. No ki o kai e tāpo e tā alonga. Whapea, te wanga i sisi tāla e. E mwhai una whai atu na ia. Na i me loto tangata e. Tāpo e te roa. Nā loloa o mese manatu i e tā. E mai instead o tau tāla whapena i tangata. Ai ia o whasiri mia. Rāna mafu anga leina o tangata e tāpo e tā alonga. A tātou malama le mafu anga leina o tangata e tāpo e ma pati ma pō ma siva. Toi a ngau le tino le ngai oi tāpo i tālo. Una tātou malama le mafu anga. E ala iuna te tauna tāpo i tono le mano le tu. Ia, o mafu whaule. O le mafu anga o te roa ala iuna o tangata e tāpo i tālo. O le mea momua, ono masalo le latou au le ta au. Amen. Ine te ia tu sisi alu ta point anu. O te alu ta point anu o mo au la, lo au anga champingi me ia kausanga le na champingi ia. Te malama ni la mo au la ko ni se o kamanga e samu makomu. Na ta alu ni se ta mana samu matonu, na ta alu se te. There's always a reason. Se mafu anga ta tau le no o tanga te tapo ia ta ronga ia. O te alu ta point anu le mo au ta ua la au. O au le ia se para ai. Amen. Mafuanga na le ngā ka po i ka longa. Me whana au ta po i ta longa e le mai ma ia ta po i ta ngata. Because e iai le mafuanga te tau. E le no ta po. Amen. Now I loa la mai lama le mafuanga le no ta ngata ta po. O isi ngata e whainga luenga ia sona. E pole ale ngā luenga ku ngā luenga le ono ka po i mako au. E ono mako au la. That's my team. It's okay to miss one day of work. I can take a leave. My boss don't mind. O shwe ngā ki ngā ma mai o a ka po. Seku ai o ta po. Nā mā whaila na whai e tangata. O le mafo angana reina o tangata. Tapo ia ta anga. What is our reason for not coming here to worship God? Amen. Because sometimes we say, I work 8-hour, 10-hour shift. Tired. Amen. But yet, the reason why is for the same reasons. Maybe it's because they don't Amen. Maybe it's because if I come back to Lamona, tell fear tato woman looks, sit down, keep a yap by Malafa. Or Tamata tapo and money, Tamata tapo if I'm out. Or Saini Malia tour, the two Shilesa tato for Tawin. Or Saini the tour Tamata tapo if I'm out. So I ask you this morning, why men at our fear or men of tapo immediately? Amen. Menitayao si yo ole motolela et a tauna tapo ieleto. Awane fata la ina o tato la mona et our fear or men of tapo ieleto. Amen. Adesso pati di ieleto. Ele mata o le tamata o le tapo i wha maoni le tua tauna lo tapo i le tua. Te on tato wha longo le nei taio.
ai le tapu nei whaatana ina se me tau fia o me lau tapo inga le tu. So amata ne tatou mafo fau pena, e peila mga to anga tangata i o tapo i ta alonga ia, ti munga o le la, o le wha, o le snow, nei se me tau fia la tu, o le mai le tau fia la tu ma leo tapo i o. E se ala me le tau whapena e tatou tapo inga le tu. Amen. So melo na lo te fita noi, ele ngata le tapo inga le tua i tatou wharsana. So leo tu si le Romans fumalua. Romans fumalua. Maua le Romans fumalua, alanga mai ni ia le tua. Tanga ia ne fai mua. Oleh atatou fai tau whaatasi le fai mua, fai tau. Olo tala noa le apostolo fa malosi e kalesia pula Cristiano. Ni ia lātou loa, ona tui nātu lātou fai matau langa ola i lumo le tua. Tala noa le tau langa ola nono winga o lo taea mai le tau langa, il fai ngā tau langa Israelu. Masan ia, o le manu e atu atona le se ida le se pona ta pene tau langa i le tua. Mai fai e lumo le fata fai tau langa e ta pere manu. O le atana i le tue whaia le loto le manu, o le aabe taulanga i le tua. Ai o le tusi le apau o le kalesia Roma, ka mai tala apau, a whea la o tau, ma taulanga ola i lumo le tua. Ringa o e ola mai soifua, vewe ma ola, ma ke misiano whao leina. Ia o ni tue whaia o tātou roto, ai whaile fina malo le tua. Wa vewe ma taulanga ola i lumo le tua. O umano o sia taulanga whao leina i oe, ala ia Yesu ke riso. O te taulanga whai o e mataulanga ola, pa ia ma le maania i lumo le tua. O whai uma whai mua, ha mai o le mea lea e te tau ena o tau whaia. O le mea lea reina tau na vea o tau mataulanga ola i lumo le tua. O le whai uma whai puna o le mea lea tau ena o tau whaia o iei whaperta nyefa mai, let this be your reasonable service. O le si whali uma, this is your act of worship. Worship. Tapo inga. Lona winga o le vea o e mataulanga ola i lumo le tua. Lona lo sue po le ala fina ngalo le tua. O le vea na o e mataulanga ola i lumo le tua. Lona winga o e tangata tapo akamai. This is your reasonable service. This is your act of worship. Lona tapo inga li le tua. Lona winga la. E ne na o le teime te saua i le wharisai te tapo i le tua. Lona langa. Whare kerisiano. Lona tapo inga le nai le tua. O au mea whai, o lau tapo inga nei le tua. O upo te tau talai, o lau walana te tapo i atua i le tua. A wha le tonu au mea whai, wha le tonu lau tapo inga i lumo le tua. O lau langa te olai, a wha le tonu nei olai, o lau e whai roatu le tua, to inga tapo inga te tapo i atua i ate. O upo fo e te tau talai, o nau e whai roatu inga i le tua, to inga tapo inga te tapo i ate. Amene, ka le sia o a me lau tapo inga i le tua le ni taia. We fa maoni mai e no le teimi e te saua i farsa. Ai alu watu i tua, e hola e pile pio staulanga hola i lumo le tua. Lau tako inga i le tua, whahanga umo lo o langa. Te no le upu leo le culture. Upu whapetani o le culture. A whasa monu o le anga nu. Nau lai titi mai o le upu leo le culture, o le winga sa wha winga ai te minuti mana tua. My culture is the way of life. E ele culture Hawaii, ele culture Samoa, ele culture Atunu Umalava. Way of life, ele anu. So I tell you the way of life, I feel the way of life of Samoa is the way we live our lives. Ole anu o Samoa, ole ama ne o lai tangata Samoa. O winga tangata Samoa. Amen. So I find out all of our Kirishano, the tapo inga is also your way of life. No wingo leo langa fa Kirishano. E tauna ata niema ye o tato langa. Leo langa te tauna o lai Kirishano. Amen. Ele tau tu ata nie leo langa tu waisa tato o lai.
Mena le fa malosi Paulo le kali si Roma. Fa malosi me atu e mau ne taia. Ve tato mo tau langa ola I lumo le atua. I mea uma tato te whaia. E le nau temi tato te o mai heni. Winga veo e matangata tapo I wha maoni le atua I leo langa I whafua tu foi. Te me te whatastasi mauo. Te me te whatastasi tono la ngā duenga. O ina e te worship ai foi le atua. Te tapo I le atua. Amen. E nau te me te sau I whasa I na ofu mele o ofu loko. Ai parpalao tato roto. Mena lena tāua ia te tātou ola tāpua I le atua. It's not just in here. It's your life. It's your way of life. O leo langa tātou kerisiano tau na olai ia vi ia I le atua. Amen. Be a true worshipper. A vei tātou na tangata tāpua I whamaoni I le atua. E le ngata ia tau na tātou tāpua I le atua. Ai e tāpua I taimi uma. Lua se fu marwhai tu rā le asu te tau na tātou tāpua I le atua. Amen. Mara tāpua I le atua. E tau na avea o se vaenga o tātou o lama. A uma tātou lau. O le vaenga muri o te whiatara noa nei taia. O lo mau le tusi lawa le sa tātou whaitau ina le tusi le Ioane. I tusi na le Ioane ram tā koe wha. Wha mai ai o mai o nasa. O nei fo I ai. O e tā pua I wha mao. Nā tau te tā pua I le tamā I le anganga ma le wha mao. A wau o sa I le tamā I e tā pua I wha pēnā I a te I. I e lo le sa ili me lawa le tui sangata tā pua I a te I le anganga ma wha mao. Me mau e pēna wape me tā pua I a te ia rasisi o lima mar pati o lima mar alama vi ie le atua. Amen. Ana o le whai mai rosa ili le atua tangata tā pua I a te ia I le amanga ma le wha mao. Ono wingo le vaianga o le langa tātou kerisiano I a veo tātou ma tangata tā pua I le atua. I te tau na mo. O le upu nā tā pua I nā sau nā tusile sa tātou whaitau. O lona whapeta ni ino le worship. O le upu le worship. O lo whaare liu mele ngangana e lene. O le ngangana e lene le lo whaapu mai o te musu tau watu lanke o se se fo whaare o. Ara o tau watu le winga o upu e lene nai sa wena. O le worship. O le ngangana e lene lo whaamtala I nai. O lona winga. It means to kiss. To kiss. O lo iela o tafa misi upu e so o me upu na to kiss. Ni ke o whaase I nai sis. Upolo whantalene to kiss. It means as a dog licks his master's hand. That's what it means when it says to kiss. Whantalene upolo worship. To kiss means as a dog licks his master's hand. Au te rilo ia e pula sa whani mo ia. Whai o oisa ngata te loa whai mea ola nei o tai whao. Te malama le leia le winga tāre. Ue vai se maile se tai whau e watu. E to le lima tamatara e una tai whau. Whankala. Oa. E matu. Tai whau la ia. E si te mi ula wawale tai whau. A wika e kau ai. E kau ai ngei o arko mat whale. Ko sa ko ka ko le tu lo wa si o mai ko ka mo me ko ka sa pu ma mai mo ya ja ngam le mai le ke me na sa sa ye le ko mi ye ma pe ka ke alo mo se me ke fa se fu ma wa fo lo ko sa ke mi mo ka sa wo ko le ale mo ngase mo me e ku mo me ka mo e mai fa ka le ka va le mo pa e Afrika va mo pa ele makana le fa ko pu ma mai mo le ko so say ko se too long. Wang le tai fau. That's worship. Amen. Le mena ta o tapwa. O le moni o tapwa I meni o tai fau. Le jo fa ta o man's best friend. Ale fa tu sai. Le mena ta o tangata tapwa I fa maoni le tua. Le worship le ta le tu spa ile ngana ile.
No le worship e tau tare le tusi pa e pei lava o le tai whau na sau etu le lima o tangata le pule ia te ia rama master. Te roto ngā worship na le lo sa ili mai ele atua. Amene. Pua fi tā ma whainga tā te soa ina i o tātou ora. Aoni na sau te tū lua wāmane tua. So le, e fie le atua. E te sau te tāpua e fie le atua. Amene. Te whaangalo le i te rista ngata. Te roa wale whaangalo le i te rista ngata. Ala ko sau tōna tu spai. Mai ai lo i esta ngata ti ngā i atua e, ai tau e te awelo tala, au ravera ko langa kimi ngā. Alu mo mua whale nei. That's what a true worshipper is. E malama lama le i atua. Whapena o tai whau. Malama lama le o tai whau i atua. O te rofo. O le wha maa oni o le rofo tai whau i atua. Nanga no te wa ai te uma. I see it. Oha mai lo ora tapua i le tua. Amen. Aona sasa o i le tua. E ke koe fia tapua i le tua. How many times have we blamed God in mea tutupi o tata ola? Amen. No tai whaura le whapena. Ai kama kongi kai whao ke le wharo whapena. Lai me kongi fuki ngā inga au aunga ia ki oe makuri e sika ngaka o mai whale. Le te whapena tai wha. A te mea koe wala o machu. Sore. Sau da o machu. Peia e se mea kupu. Po whewho e aro le maile e ka ai sau ma koe lawe la pia solo kingu. Kau ngā maile. Whaalonga kong koe le la wāma. Ke wala awa koe e kua arunga. E pena ngai maile i o Max Provider e. E si aso ke sau o maasa e sa e tu rau i e fōringo nei mea. Ai te mea sa wata aware e kua arunga o mai. Ea kula kākā me sisi. E whaangalo me tīma. E whaangalo ua mea e tai whaungono lana fia o fia o aira ma master rā. Let's learn a lesson from the dogs, huh? O stato le sona mai nei tai whau. A rea oi me tangata tāpua i munu. Amene. So kero whai aku lava pere aku kusala po ke ika ia pai mana whai ngau pia uia i whai maka po inga mane atua. No. Because if you are a true worshipper, you would know what God's heart is. And God's heart is, alo whare leimo mo manakanga, ngā sau le tāpua i mai, o te tā lia mai whaatai le tāpua i mai. Awe sau pate vi e le atua. So tātou e kāre sia, ma tātou mawhtanga i nei taia. O oio sangata tāpua i moni ma whaamaangi le atua. E te mawhai ona e whaamanga luina tangata nei te taina i e sau ave ma le fia ro tau lama i le atua. O whaafia koe na e sau ave ro tau lama i le atua na e te le whaamanga lo ni sangata. Do you know e le tari eina e le atua, lau tau lama na e whaika e le whaia me le whamei le atua e tau na whai. Amen. Ta o hosu wa ia le la ta tātou a wasa. Ma nei manatu whāne. O le suina me loe lau tāpua i whaamaoni le atua, lau whaamaoni su wa ia le atua. Amen. Ia. Toi shiaki fulawe oe, shiaki fufu ia ua. A vei tātou ma tangata tāpua i whaamaoni le atua. Let's live a life of a true worshipper. Amen. A vei upu le atua ni taia. Ie loe. Every time you come to worship God, make sure if you know there is, take care of it first. Amen. Take care mena, ana shawalia, e mafuta mayata. Pabaila, fai au singa tau langa Israel, asuia anuma. Me o se manongi le lei, o se nanamu le lei lumo le atua. Ai manao ni itari ina le atua, lau tau langa whaftai man li inga, lau tapo inga i lumo le atua. Ia, whai me lefe me whina mano le tō. Amen. O ni tō whātana ina ti āpore sau whasi se tātou. Ka le sia whiauna le tō nei taia. A vei tātou ma tangata tāpua i wha maona. Let us be true worshippers to God. Amen. Ma fo whau le winga lupuna le worship. Taia amen. Ia nā, pamatalat. A e malamalama i winga talana. Te loa Alula. Te mena o whaita mo mua ina o su e mena. Kau ala vai nang ke malama le ye nanga o te fiu te rofa meni o te ipa. Na mai as a dog licks a master's hand or a pe muki a o pe mo pa
Lishwa Bayar Woto Poleto. So Nilata. Alfamalo Shina Poleto Moema. Let's be true worshippers. Yeva I made it to take Umatato to Mayeta Poya to Yetato to my Marotoa. Saunita Poya to Lation de Father Belavia. I mean, I find for Irini Bapita. I'm just by Amato Yatea. Filo Yatea. Just by a person cast. Love what we are to hear. Oh, wait a shallow pay on that way. Get away of if you don't want to make a fight, you can for your work the minute. So that two of my own, you know, we used to matter that Alpino. After made that to my motor, Roto 5 minutes for me to put it to Ratato to lie in the tire. La vea oi matangata tapua I wha maoni le tue na te mitata tu me le whai tapua e le tue. An vai ma umo lo langa. I whai loa tu ai le tua na te hawa mai matanga mai wha alo ia te ia. O te me te tau tālai, o te me te o se no whuanga te anga i o mea umanai ma vai me le tue po a mai lo wala tapua ia te ia. So nela tau e tu e na e mako whau upo le tu le ni tau. Worship is the Christian's culture. It's your way of life. Lo langa tau na ola Christian. Pa mai o to su su po le ala fina ngalo le tu o mea le nei male malie male ato to. A tato fia mana malama le anga nubu le Christian to anga su su e upo le tua. Sa I iri po le ale fina ngano le atua mo e ma o lo langa na tau tatu o lai. A tu e namo ini o whonga si o lima le atua le ni tai au. Ma e tala noi le atua e ala na veo o e lea matangata tapu ai. A whai e te lo e tau wha le tonu ai o lo upo le atua le ni tai au. Pa mai tu spoi o le pego e whakatau mai tu. E te la vea o te la vea fo. A le mea tātou te whaia. A o tātou lawe pere upo le atua. I e tātou lona wha maua lawe upo le atua. O nei la tai au, uso atu au nei pese au, o ine i o whoka masi atu o lima i le atua. Ma futa i le atua, o lo iai o ia le me nei o le atua o le amanga rava ia. E iai so se mea, o lo ia mana ai o mana suna tunga uma le nei tai au. Whama o lalo lo loto le atua le nei tai au. Mai ta talo le atua nei a whasoswani mai o tātou o lama i la veo tātou ma keusano. I tātou wola ma tausi le anga nuu whare keusano. Hallelujah. Thank you, Jesus. Veo e matangata tapua I wha maoni le tue le mata I tono nei wale tapua I. Au mea uma I te angai nei. Au mea uma I whai. Tenge na oi. Veo e matangata tapua I wha maoni le tua. Hallelujah. Tuatu nei amanoi atu oi. Hallelujah. Wala mona na loe atu le mama le tua le no tu al mena te tu ai ai sa lu nei. Ta to ko lo fa no lo mo le nei tai au. A fai we lo ri e me ta fa le to mo le ta ko I me le tua. Le va e mo lo so fa la lo ai. Tu atu lo to le tua le nei tu la. Fe lava le me lo ai. La ta tu lo to le tua ma te tai le tua. Ne ia so mai le mama le tua. Mai o to so sui. Se asa fina mano le tua mo to. Fina mano le tua me le lei o atu to. Male mali. Veo e matau na maona I lumo le tua. Whawhia fiina I le fina mano le tua. A veo tātou o lama o sina namu le lei lumo le tua. Tue pesa mai ele nei tai au. Hallelujah. Glory to God. Oh
ya cho mai chalia le bala au le tu le ni chai au o te tonu lava o to la mona ina le upu ma fe au le tu au ngai yo ia tu fo ino nga pa ia yo o to loto le ni chai au te tonu ma fo amana o to mai ta to fo io lo mata mai ta to lai tu watu loto le tu le ni chai au a vea oi matamata ta wai fa maoni lumo le tu e ta wai so se taimi ta wai na o le tu lava ma ola ai a vea mo va henga o ta to o lama pa tai atu ya to la lava semana o ngana te samo oi foi se ta se o e tu mo ina to le tai au a fai ko e sa mo ku ku le tu lo sida le tu yo ta to lo to le tai au fai lo ya te ia semana onga o se mai na te whawhelo ia lo mana onga le nei tau. Tu atu lo te ia lau saunia sa tātou te tau. Ta mā, o onga lau whi au, whawhtai i ngā paia i lau whesoasoani mai i lau whamanatu mai. A leo mai lau whanau i atu oe le nei tau, e le ngata i ate i atu nei lo tutu lai, la loifo nei maru. Au i atu umalo maua mai nei sauninga e meso la upu. O lotu i nātu o rātu o lotu i ate oe le tua. O warau i ate oe ta mā. O isi ta shiro tu lai o ruma le tua wana. La ngona e tuso ma la upu lo iei e ba enga o nātu o langa i leo wha maoni le nātu tapu inga i nā ufiu. O le tatara o ta mā. I e wha manui ate ate nātu o rama whaena wha maura nāno nātu o lotu ma wha tamana wa nganga pa ia e musu inga i nātu. I e whakamui atu i ate la tōru mātou tua. Ma ia vea i la tau, ma tangata, tāpua i whamaoni i ate oi. E le whaatanga ina, mea la ngona, o mea ti ngā. E tāu whia i la tau, i la vea i la tau, ma tangata tāpua i whamaoni i ate oi lo mātou tua. Te mi umai o atu ai lumo lo nofu a li i le tua. E o atu ma loto o whamani ina, whaatu muina le fia man oli lo mātou te mai. I e whamanui atu i ate rātou. O ai se tasi o sau nei tai au, ono mai o le tino le tua. Whatai nātu o lātou tangata i o ruma le nei tai au. Te mā, na mātou whatua tua, mātou te tai tonu ai, e le eila wase mai na fuifua i atu e rei whamano roina. O te tau nei tai au. O whalava Yesu te use malo lo i mātou. Pa iane pa ifo o au lofa, au wha malo lo te mai. Whamalolo i ate rātou. Whaktairo whamalolo mai la whanau le tua. Se tasi fōi o lo tū no se mana onga mo se isi rona a inga o se wō e leo awaina ni tai au ta mā. O e fōi le tua te iaiso se mea. E le ngata o le tua e ana le mana o malawa man marosi. Ai te iai fōi so se mea le tua. Ia pa iane pa i fōi le tua. Tawhi seina mea ti ngā le tingo mai o malawa. Ai e whamalo roina la whanau ni tai au. Whamanuia oe le atu e la whanau o mai atu oe. Whawhitaita mai lo tari whaliali mana onga pe ana tina atu pe i o ruma. Ta mā, i e whamanuia le ni tai au la wawhinga rema. I le sa whaia ama ina la wa ama susa. E miso la auna sa tu lai ala taita ina. Lo sa ninga matapo inga la whanau i o ruma. Iai pēlau whau mana i luma i ate la tauno mātou tua. Whamanuia i ainga umo lau e kālesia le ngata, ma tā whale mei e kālesia, o e lotu mai e mese fōi, a inga lau e kālesia o sara lau so i atu nui whafo. Maru puia se o lātou ola i o awa lofa le tua. Sau ina pēla tau e toto o Jesu Kirisu. Tātai te mā whamanuia i au lau langi ina ma pese ina o viinga, le vaenga le media lo, pu e ina ma whasasara lau ina nei sauninga le tui upenga ta whainanga. Whamanuia nā la umo lau e kāre sia, lau tā lai, ma tāta mā tina lau ta talo, lau ngā susā. Whamanuia lau tala bau le tuaro mātou ta mai. E tū mau ia te ua lau lava vi inga. Nei māsa uma, se ia o lava le whapapau lava. And everybody says, Amen. Amen. Whaafitai. Nā tātou lava vi lalo vi ia le tua.